Kenalin, Lightning Network. Anggap saja ini seperti turbo untuk Bitcoin. Bikin transaksi lebih cepat dan lebih murah. Caranya? Dengan membuat lapisan kedua di mana transaksi terjadi di luar blockchain utama. Artinya, lebih banyak transaksi per detik, biaya lebih rendah, dan lebih lancar. Bayangkan, kirim Bitcoin secepat mengirim pesan teks. Itulah kekuatan Lightning Network. Intinya, bikin Bitcoin lebih mudah untuk kamu. Jadi, kalau lagi mikirin kripto, ingat Lightning Network. Lebih cepat, lebih murah, lebih baik. Keren banget kan?